Ana-phas trasna na páirce ansin go dtí Seán O'Connor, fear Mhaigh Cuilinn, ceann mór ard ó Sheán O'Connor, cé chaoi a bhfuil an ceann sin, tá sí go hálainn ar fad, thar an trasnán, cúilín ansin, bhuel, feictear domsa go raibh sí sin taobh amuigh den, bhí sí taobh amuigh agus dhá chúilín ansin go na Gaillimhigh agus an dá chuige siúd, ana-phas go deo a bhfuil sé isteach ansin, an bhfuil seans acu ar scór, tá siad sáinnithe. Ansin, buailte go hard, cé chaoi a bhfuil an ceann sin, is dóigh liom go bhfuil sí ann, ana-chúilín ar fad agus seo chugainn Maigh Eo, dul ar an ionsaí arís, an liathróid ar ais anseo le Josh, Josh Carey, buailte ag Josh Carey, ceann ard, iontach ó Josh Carey, raibh sí sin taobh amuigh den slua, ní raibh, taobh istigh den slua, ní raibh, ó, tá an mharcáil ana, ana-ghrá, íseal, ana-shábháil ag an gcúl báire, bhfuil sí coinnithe amuigh, seans ann, cúl! Agus an bhfuil an cúl sin le ceadú? Níl a fhios agam an bhfuil an cúl sin le ceadú. Dunne ag dul chun cinn, an liathróid aige, céard a dhéanfaidh sé léi seo, triailfidh sé féin í, go gleoite ar fad, ana-chúilín ar fad ag Seán Dunne agus níl a deir an réiteoir, imní siar, siar ansin, an ghrian díreach isteach ina súile, Rio Mortimer a thug an pas, buailte go hard, Cé chaoi a bhfuil an ceann sin, tá siad ag breathnú ar a chéile, tá sí sin ann, is dóigh liom, tá sí ann agus cúilín faighte ar ais ag Ronan. Ceann an-chontúirteach istigh i mbéal an chúil, an cúl báire tagtha amach, buaileann sé lena dhornaí, tá sí ag goil ag seans ar chúl ag Maigh Eo, cúl! Cúl ag Josh Carey! An-ard aige, cé chaoi a raibh sé sin? Bhí sí go hálainn ar fad, an-chúilín, an-chinneadh a bhí ann ó Cholm Costello, caiptín na foirne. Mar tá an bhearna Maigh Eo ar an ionsaí, uair amháin eile arís, isteach anseo ansin leis an gceann sin, ceann mór millteach ard ag cuartú dá phointe agus tá an dá phointe faighte go gleoite ar fad. Tá na moill cineál, níl fhios acu an bhfuil nó nach bhfuil ach tá scór ag Cian Marks má chuireann sé a bhróg léi, ní bhacann sé leis ach b'fhéidir go bhfuil seans anseo anois ag Seán Dunne, buailte ag Seán Dunne, tá an ceann sin go gleoite thar an trasnán. Hurley á bualadh anonn ar an taobh, taobh eile go fóill ar Chliathán buailte isteach ansin, ceann mór millteach ard, má tá sí ann, tá sí thar barr, ana-chúilín ar fad ag fear Mhaigh Eo, níl mé in ann a rá le tá 13 mhéadar, tá sé sáinnithe anois, bhfuil sí coinnithe ar fhad aige, níl a deir an réiteoir, tá sí buailte isteach ansin thar an dtrasnán, ana-chúilín ag na Gaillimhigh, an bhearna laghdaithe gleoite anonn go dtí Dunne, Dunne ag taisteal leis. Í buailte go hard ag Dunne, cé chaoi a bhfuil an ceann sin, tá sí ann, ana-chúilín ar fad ansin agus b'fhéidir go bhfuil seans istigh anseo ag Seán Dunne, Seán Dunne isteach sa spás anseo go dtí Costello i mbéal an chúil, seans ar chúl, cúl! Ana-chúl ag Costello! Hurley ag dul isteach, tá sé sáinnithe anois, b'fhéidir go bhfuil seans ar scór ag Hurley, buailte go hard ag Hurley. An bhfuil sí sin ann? Is dóigh liom go bhfuil. Tá. Pointe ag Niall Hurley. Tá bhí an liathróid aige go fóill, an bhfuil seans ar scór aige. Tá sí coinnithe go fóill aige istigh i mbéal an chúil. Ana-sheans ar chúl i mbéal an chúil. Cúl! Cúl iontach ansin. Fan go mbeidh mé réitithe. Anois tá sé réitithe agus anois seo chugainn an cic. Go híseal. Cúl! Isteach sa gcúl. Pas tugtha ansin, ansin aige. Triailte an-ard ar fad ansin. Cé chaoi a bhfuil an ceann sin? Ó! A leithéid de chúilín! A leithéid de chúilín ansin ag Dara Byrne. Maigh Eo 2-18, Gaillimh 3-13.